Molweni, igama lam nguSive. Namhlanje sizokwenza i-basic addition. I-basic addition kukudibanisa okulula. Ndiyayazi uba nina inoba aniyiboni ilula le nto ndiyithethayo, kodwa ndiyathemba uba xa sesigqibile nizocinga ukudibanisa ngeyona nto ilula. Masiqaleni ngokudibanisa u-1 nomnye u-1. Masithi sineorenji elinye, wena uphinde undiphe elinye iorenji. Mangaphi amaorenji wam? Niyabona uba amaorenji wam mabini. U-1 udibanise omnye u-1 uza kunika u-2. Masenzeni omnye umzekelo. Sino-3. Kuye sizodibanisa u-4. Masisebenziseni amaorenji wethu. Masithi sinamaorenji amathathu, kuwo sizodibanisa amaorenji amane. Masibaleni ke ngoku. Amaorenji ethu mangaphi? Sina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yamaorenji. Loo nto ithetha uba u-3 udibanise u-4 ulingana no-7. Masizobeni umgcamanani. Umgcamanani uqala ku-0 sinyuke siyophela kuloo ndawo sifuna uphela kuyo. Sizobeka u-1 siyophela ku-11. Thina siqala ku-3. Loo nto ithetha uba kufuneke sibeke isangqa phaa ku-3. Ngoku sizotsiba kayi-4. Sizothi tsi daxa kayi-4 siyophela ku-7. Uyabona uba iyafana le mpendulo siyifumeneyo nale besiyifumeneyo ekuqaleni. Ngoku masenzeni enye. Masithi sino-8 kuye sizodibanisa u-1. Jongani phaa kulaa mgcamanani besimzobile. Sizoma ku-8 sitsibe kanye. Xa sisithi tsi daxa sifika kubani? Ku-9. Loo nto ithetha uba u-8 udibanise u-1 usinika u-9. Masenzeni eminye imizekelo. Niyabona ukuba ningakhetha ukusebenzisa amaorenji okanye nizobe umgcamanani xa nifuna ukudibanisa. Kodwa emva kwexesha nizokwazi ukudibanisa ningazobanga nto. Masizobeni umgcamanani. Ndiyathemba uba nina niyazoba nani apho nikhoyo. Sizophela ku-15 kulo mgcamanani wethu. Sino-5 kuye sizodibanisa u-6. Masisebenziseni lo mgcamanani wethu. Kuzofuneke siqale ku-5. Sizotsiba kayi-6. Sizothi tsi daxa. Sizophela phi? Sizophela ku-11. U-5 udibanise u-6 ulingana no-11. Impendulo yakho izothini xa udibanisa u-5 no-6? Sizoqala ku-6 sitsibe kayi-5. Sizothi tsi daxa. Xa siyenzile le nto siphela ku-11. Niyabona uba impendulo yethu ayitshintshanga. Ngumthetho obalulekileyo lowo, uba noba unoguqula amanani xa udibanisa, impendulo yakho izawuphela ifana. Cinga ngamaorenji. Uba udibanisa amaorenji ayi-4 kumaorenji amathathu, iyafana loo nto nodibanisa amaorenji amathathu kwamaorenji ayi-4. Masenzeni omnye umzekelo. Sino-8 kuye sizodibanisa u-7. Sizotsiba kayi-7. Loo nto ithetha uba sizofika phi? Ku-15. Nantso ke sesigqibile. Niyabona uba ukudibanisa akunzimanga kangako? Enkosini.